jangan lupa ya di like, di subscribe, dan nyalakan loncengnya YouTube channel Bakul Ngebul. Dipastikan tayangan-tayangannya selalu the best. Kang Yaja, gaskon! Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di vlog Bakul Ngebul. Nah teman-teman, di konten kita kali ini kita mau finishing ya untuk project restorasi F1 ZR 2000 si Oneng Millennium guys. Hari ini kita pemasangan cover body ya teman-teman. Nah ini body setnya udah kita dikasih collar dan juga grommet ya teman-teman. Nah di bagian lubang bautnya ya teman-teman, nih sudah kita kasih karet dan juga bos-bosnya. Kita lagi prepare ya teman-teman, mudah-mudahan hari ini terpasang ya. Terus untuk si Oneng ini, nah ini pengeremannya udah oke ya teman-teman, sudah terpasang. Jadi kita perbaiki di lubang kalipernya, lubang dratnya ya teman-teman. Ini menggunakan dratnya drat 12 guys, karena bawaannya patah atau selek ya teman-teman. Nah ini udah kita cek di bagian kelistrikan dan juga pengapian ya teman-teman. Ini unit udah hidup ya, tinggal nanti kita test drive aja ya teman-teman. Hari ini kita test drive, kemudian langsung kita pasang bagian cover bodinya guys ya. Indikatornya semuanya udah menyala ya teman-teman, tinggal di tahap finishing. Mudah-mudahan selesai hari ini guys. Seperti biasa, yang baru bergabung dan yang baru menemukan channel ini jangan lupa subscribe, like, share, dan komen, dan juga nyalakan notifikasi loncengnya supaya nanti Mas Bro tidak ketinggalan setiap progres atau konten terbaru dari Bakul Ngebul. Oke gaskeun, kita prepare lagi untuk persiapan pemasangan cover body atau finishing project si Oneng. Gaskeun.
Oke guys, jadi si Oneng siap untuk kita test drive ya teman-teman. Semuanya sudah kita cek dari kelistrikan pengapian dan juga indikator. Terus juga lampu depan juga udah kita pasang ya teman-teman. Hasilnya terang karena jalurnya kita pakai arus DC ya teman-teman. Supply dari aki menyambungkan dari output kontak guys. Oke guys, kita bakalan test drive ya untuk memastikan suspensi depan belakang, pengereman ataupun dari part-part yang lain ya teman-teman. Mudah-mudahan sesuai ekspektasi kita. Jadi untuk suspensi depan belakang semuanya oke, dan juga dari akselerasi oke, mantap guys. Tinggal kita langsung pasang aja bagian cover bodinya ya teman-teman. Nanti kita bakalan test drive lagi di finishing atau terakhir pas pemasangan cover body set. Oke guys, kita balik lagi. Gaskeun.
guys. Nah guys, begitu renyah ya. Nah ini guys, renyah suaranya ya. Oke guys, untuk keseluruhan ya teman-teman, setelah kita test drive tadi semuanya udah oke ya teman-teman. Dari akselerasi, suspensi depan belakang semuanya enak, empuk ya. Terus juga tidak ada getar di bagian setang ataupun juga seperti jalan dua ya, istilahnya apa sih ya? Egang. Istilahnya egang guys ya, enggak ya teman-teman. Ini tadi juga udah dicobain, semuanya enak ya teman-teman, enggak lari ke samping kiri kanan ya teman-teman. Dari jalannya biasanya kalau yang jalannya enggak senter atau roda depan belakangnya enggak senter, itu berat ke kiri atau ke kanan ya teman-teman pada waktu dikendarai. Ini semuanya udah aman guys. Jadi kita sekarang tinggal pasang bagian cover bodinya saja guys ya. Nanti kita bakalan cek lagi setelah pemasangan cover body ya teman-teman, apakah nanti ada getar dari baut-baut. Ya mudah-mudahan tidak ya teman-teman, karena collar dan grommetnya diganti semua pakai yang baru guys. Oke. Kang aja yang tadi dilihat dari belakang center ya, roda aman. Guys, kita tinggal pasang bagian cover bodinya saja guys. Nah teman-teman, untuk coak-coakan bagian cover body ya cukup segini aja guys. Ini bagian kanan ya teman-teman, dipotong segini. Untuk bagian kirinya segini guys ya, jadi tidak terlalu banyak dicoak ya teman-teman, karena kita pakai shockbreaker ATC ya tipe Evo guys. Perbedaan dari sininya guys ya, jadi coakannya tidak terlalu banyak ya teman-teman. Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small, way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small, way back before we blew it all. I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse, a greater thirst, a hunger, pain, and mercy. Just find whatever you got and try to be thankful first. I wanna feel again, I need a couple friends. I never really understood just how the story ends, but I can feel it's tense, don't know the consequence. The volatility of life, my only confidence. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small, way back before we blew it all.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises. Or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse, a greater thirst, a hunger, pain, and mercy. Just find whatever you got and try to be thankful first. I wanna feel again, I need a couple friends. I never really understood just how the story ends, but I can feel it's tense, don't know the consequence. The volatility of life, my only confidence. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises. Or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all.
Oke guys, alhamdulillah untuk di tahap finishing proyek restorasi F1 ZR 2000 si Oneng udah selesai ya teman-teman. Nah ini dia tampilan baru dari proyek restorasi F1 ZR 2000 Millennium. Nah teman-teman, jadi untuk proyek si Oneng ini kurang lebih spare part yang diganti itu antara 70-80% ya teman-teman. Pengereman depan, piringan cakram, sama kaki-kaki depan belakang menggunakan part-part racing guys. Yang lainnya sebagian besar partnya original dari Yamaha. Dan untuk konsepnya yaitu standar racing ya teman-teman. Standar racing, cuman di bagian kaki-kaki belakang dan depan itu menggunakan part racing, dan juga dari pengereman depan juga menggunakan disc ukuran 260 ya dari Kitako guys. Dari part dalaman mesin tidak begitu ekstrim ya teman-teman, cuman kita porting aja ya, porting tipis-tipis spek warawiri dengan piston menggunakan ukuran atau oversize 100 guys. Kita porting di bagian blok sehernya. Untuk bearing krekasnya kita pakai dari BRT ya teman-teman. Yang lainnya semuanya standar original guys. Dan tidak lupa juga knalpot sesuai request dari ownernya kita pakai knalpot drill ya. Ini tipe standar garing ya teman-teman, cocok untuk teman-teman yang menyukai suara garing ya teman-teman. Pokoknya untuk performa dijamin guys. Dan setelah kita coba tadi ya teman-teman, dari akselerasi ya mantap ya teman-teman, mantap, enak, dipakai pelan oke, dipakai ngebut juga enak ya teman-teman. Terus juga dari suspensi depan belakang semuanya nyaman guys, tidak ada geter-geter ya. Setelah kita tadi coba, nanti kita test drive lagi ya teman-teman. Kita pastikan bahwa nanti supaya cover bodinya benar-benar tidak ada geter-geter ya teman-teman. Nah teman-teman, jadi buat teman-teman yang penasaran ya, kemarin yang nanya-nanya berapa bang total biaya yang dikeluarkan untuk budget restorasi si Oneng ini. Jadi masalah biaya belum kita totalkan ya teman-teman. Nanti kita mau izin dulu ke ownernya ya, apakah nanti bisa untuk dipublikasikan masalah budget yang dikeluarkan untuk proyek restorasi ini. Oke guys, jadi untuk sementara konten kita cukup sampai di sini dulu ya guys. Tadinya kita mau test drive lagi ya setelah pemasangan cover body, dan tidak cukup waktu juga guys berhubung udah sore ya teman-teman. Kita nggak bakalan kekejar waktunya ya teman-teman. Nanti saja ya di lain waktu kita bakalan test drive, sekalian kita bakalan totalkan untuk budget yang dikeluarkan proyek si Oneng ini. Seperti biasa, yang baru bergabung dan yang baru menemukan channel ini jangan lupa subscribe, like, share, dan komen, dan juga nyalakan notifikasi loncengnya supaya nanti teman-teman tidak ketinggalan setiap progres atau konten terbaru dari Bakul Ngebul. Sampai jumpa di konten kita berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaskeun.
semuanya, jangan lupa ya di like, di subscribe, dan nyalakan loncengnya YouTube channel Baku Ngubul. Dipastikan tayangan-tayangannya selalu the best. Kang Jaja, gaskon!